Sko, þessi brasilíska músík inniheldur svo ofsalega mikið af upplýsingum. Veist, bara í gítarspilinu hans Ife er bassaleikur, það er fullt af rytma, það er fullt af hljómum, það er fullt af litum og í söngnum er svo mikið sko, hljóðið í brasilískunni er svo trommulegt, það er svo mikið shake-a-shake og veist, alls konar trommu. Mér finnst ég alltaf að vera að hlusta á heila hljómsveit þegar hann spilar. Þannig að ég var ekki tilbúinn þó ég hafi gert margar upptökur á þessum 10-12 árum sem ég hef gert. Ég var ekki tilbúinn til þess að setjast niður og segja þetta er útgáfa hæft fyrir en 2010 þegar við fórum í stúdíó. Þá fannst mér að ég vera tilbúinn til þess að spila eitthvað að viti og segja eitthvað að viti í gegnum þessa músík vegna að setja. Þetta er alveg pottet búið að vera 10 ára háskólanám fyrir mig að komast inn í þessa tónlist. Og við tókum upp og erum búin að velta staðins með þetta svona fram og tilbaka. Við tókum upp náttúrulega alltaf mikið. Og þetta er búin að velta svona milli okkur hvað við ætlum nákvæmlega að gera. Og núna er komið að ég að gefa út nýju laga plötu. Það er að vera 3 lög eftir Ife og 5 brasilískir standardar og 1 með þessi amerísk lag sem að hefur verið svona hluti af brasilískum varðum næstu í brasilísku standard þegar að Spá og Gilberto tók þetta og við erum 2 að megninu til og síðan eru með okkur Eyþór Gunnarsson, Ómar Gunnarsson og Matthías Hemstokk og í mismunandi samsetningum. Við erum stundum 3, við erum stundum, við erum 2 lögum, erum við allir saman og stundum er það bara Ómar og Ife eða Eyþór og Ife og ég og Ife og sem er Matti með okkur Ife nokkur lögum og allir sem hitta hann og spila með hann verða þeir einhverju upplifun og mér langaði bara að dreifa því á meðan þessara fallegu tónlistamanna sem hafa spilað með honum hér. Það eru fleiri sem hafa komið að í gegnum árin að spila með honum. Og mér langaði að taka upp þessa músík og færa þetta hingað heim vegna þess að það er eitthvað í þessari músík sem er hvergi annars það sem er algjörlega einstátt. Ég held að síður bara hvað þetta er fínt. Þetta er svo ofsalega fínt hvernig þetta verður til. Það er svo mikið af litlum núum sem á hlutum sem þú tekur ekki eftir í fyrsta, annað, þriðja, fjórða skipti sem hlustar á þetta og tekur eftir í kannski aldrei eða í 10. eða 20. skipti sem þú fattar á. Það er einhver innri kraftur án þess að sé einhver læti eða stælar sem er einhver dansandi lífskraftur sem að hlýtur að koma úr því að það er þetta labba í næsta trefun á sér í avocado og þannastöndriðan á sér í læm og vera bara út í sólinni ánægði með þetta. Það eru ekki neitt að hlýtur að vera þessi tilfinning alast upp í það. Se eu pudesse por dia esse amor, essa alegria eu te juro, te daria. Se eu pudesse esse amor todo dia. Chega perto, vem sem medo. Chega mais meu coração. Vem ouvir este segredo escondido num choro.